Mandai Sat para Holy Angels rungnogo Tini Mandai wainwi and all the palajakka lamsogi na harka jota manjaknai naroi rokno khumtai risa baram yaparka puilano panano satikatharam sangai jangirka jota manjaknai naroi motomrok Manjaka Mandai High School ni Mr. Jamatia social worker James Debbarma Rumi murasing akosong Thank you, sir. Now, thank you. Please clap your hand for our sir. Thank you. Hai hilin pano jeng sukti suja tei klayui bos kango agu gui tongi mano aboni bagino tini o second annual dewo ang obono konya ni musungo tini parents songno bahai nango bo konya ni musungo jeng tabuk social media ni jug parents sok Balai keno, kai somoi tongna ni nangnai, sini, serai dong no sung, education di giwo, rohorna ni bagai, saya obo sung, mana somnai, sini dopawo, tabuk, balai ke, samung hamia salai mani. Tongmung hamia tonglai mani aborongno bahayno sung sotorko ma tongnai ang parents sokno koinai school to abo kaisa porijaknai jaga se aboni bagai ang tini o jagawo asuk jak parents sokno jotto nisai serai rokni teacher hengkang kai bene bumabai bupa rungnogo nukjaka jota buma bupa te rungsrungnai te rungnai rok ini phailai kaya ba